Hello everyone, welcome to eKuhipath. আশা কৰো আপোনালোক আটাই ভালে আছে। সো আজি মই ৰিমে আপোনালোকক আমাৰ ডেইলি নিউজ পেপাৰ সিম্পলিফাইড লৈ স্বাগতম জনাইছো আৰু লৈ আহিছো কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়। আহক আমি এই কি টপিক আজি ডিসকাস কৰিম। বৰ বিশেষ টপিক নাই, কিন্তু যিকেইটা টপিক আছে বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়। সো আশা কৰো আপোনালোকে শেষলৈকে চাব। So our first topic is Mountain Gorilla Conservation, যেটো উগান্ডাত আছে, then Unified Landing Interface and others. Let's see. So, এই আৰম্ভ কৰাৰ আগতেই আমি দেখুৱাইছো এইটো আপোনাক, যেটো আমাৰ Pursuit 365 holistic program আছে। আপোনালোকে ইয়াত MCQ, descriptive test, Assam specific prelims and Assam specific mains গোটেই টেষ্ট সিৰিজটো এটা কমপ্লিট পেকেজত পাব, যেটো আপোনালোকৰ 2025 ৰ এক্সামৰ কাৰণে খুব বেছি বেনিফিচিয়েল বুলি প্ৰুভ হ'ব। সো আপোনালোকে সবিশেষ জানিবৰ কাৰণে তলত দিয়া নম্বৰত আপোনালোকে ফোন কৰিব পাৰে। সো লাষ্ট ক্লাছত আমি কি কৰিছো মনত আছে নাই আপোনালোকৰ, কক। সো লাষ্ট ক্লাছত আমি গুমটি ৰিভাৰৰ বিষয়ে পাতিছো, বাংলাদেশৰ ফ্লাডৰ কথা পাতিছো। সো তাৰ পিছত কি অকনমানটো ৰিভিজন কৰিব লাগিব। চাও আজি আমাৰ কিমান মনত আছে বাৰু, যে বাংলাদেশত আৰু ত্ৰিপুৰাত যেটো ফ্লাড হৈ আছে, আৰু বাংলাদেশে কি কৰিছে, ইন্ডিয়াক ব্লেম কৰিছে ফ্লাডৰ কাৰণে, যে আমি আমাৰ যেটো দুনবুৰ ডাম আছে সেইটো আমি ৰিলিজ কৰি দিছো আৰু তাৰ কাৰণে ফ্লাড হৈছে। সো আৰু সেইটো আমাৰ মিনিষ্ট্ৰি অফ এক্সটাৰ্নেল এফেয়াৰ্ছে সেইটো ক্লিয়াৰ কৰিও দিছে। বাট লেটস সি আমাৰ তাৰ লগত ৰিলেটেড প্ৰিলিমছ ফ্যাক্ট খিনি কি আছে আমি সেইখিনি চাম আজি এতিয়া। সো কেইটামান MCQ লৈ আহিছো, যাতে আমি এটলিষ্ট লাষ্ট যেটো পঢ়িছো সেইটো আমি পাহৰি না যাও। Okay, so consider the following statement regarding the Gumti River. এই ৰিভাৰটো কিন্তু নিউজত আছে আৰু এইটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় আমাৰ কাৰণে। So the Gumti River originates in the Langthani hills of Tripura and flows into Bangladesh, where it merges with the Brahmaputra River. At least আমি যদি meticulously পঢ়িছো এই নিউজটো, এটা কথা আমি ভালকে জানো যে ব্ৰহ্মপুত্ৰ ৰিভাৰত তো মাৰ্জ নহয়, আৰু এইটো কোট হয় মেঘনা ৰিভাৰত হয় আমাৰ, হয় নাই। সো মেঘনা ৰিভাৰত এইটো মাৰ্জ হয়। সো এইটো আমি একদম ক'ব পাৰো যে এইটো এটা ৰং স্টেটমেন্ট হয়। Then the Dunbur Dam on the Gumti River is used for irrigation and flood control in Tripura region. Correct statement. So which of the following statement is correct? So let's see. Statement 1 হয় নে নহয়, statement 1 to নহয় বুলি আমি গমেই পালো, কারণ এইটো it's not Brahmaputra but Meghna river, and then statement 2 it's correct, right? Okay, so অকনমান information লৈ আহিছো এতিয়া for revision purpose, that India denied Bangladesh claims that flooding in its eastern borders was caused by the opening of Dunbar Dam on the Gumti River in Tripura. So আমি যেটো অটো মেকানিজম গেট ওপেনিং এর বিষয় আছে হেতু পঢ়িছো। হাইড্রো ইলেক্ট্রিক ডাম বিলাকত যেটো থাকে হেতু কি হয়, যেতিয়া পানীৰ পৰিমাণটো বাঢ়ি যায় অটো ৰিলিজ হৈ যায় ষ্টেবিলিটিৰ কাৰণে, কিন্তু হেতু জানি বুজি নকৰে কোনেও, হয় না। সো then incorrect statement 1 to incorrect কেলে, the Gumti River originates in the কিটো আঠাৰামুৰা hills of Tripura. এইটো মনত ৰাখিব দেই আপোনালোকে, আহি যাব পাৰে কোৱেশ্চন কোনটো হেৰিৰ পৰা অৰিজিনেট হৈছে। Atharamura hills and flowing into Bangladesh and merging with the Meghna river, not Brahmaputra. So static fact hoy, monot rakhibo ekita. Then statement 2 is correct. The Dunbur Dam on the Gumti River is used for irrigation and flood control in Tripura. Okay, so our first MCQ solve korilu, aru jodi apnaloke ei bikhoye hobikhesh janibo bisare, so amar last
ডেইলি নিউজপেপাৰ simplified to চাব পাৰিব তাত গোটেইখিনি এক্সপ্লেইন কৰা আছে কেনেকৈ বাংলাদেশে এইটো একিউজ কৰিলে আমাৰ ওয়াটাৰ টেৰৰিজম বুলি যিটো টাৰ্ম আছে হেয়া তাৰ বিষয়ত কোৱা হৈছে গুমটি ৰিভাৰ ডানবৰ ৰিভাৰ সো প্ৰপাৰলি মেপিং কৰি পঢ়োৱা হৈছে তাত লেটস সি দেন এইটো চাব ইয়াত মেপখন আকৌ অনা হৈছে যেতিয়া আমি কিবা ৰিভাৰৰ বিষয়ে পঢ়ো হিলছৰ বিষয়ে পঢ়ো আইল্যান্ডৰ বিষয়ে পঢ়ো আমি হেতু মেপিংৰ থ্ৰুৰে পঢ়াটো খুব বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় কাৰণ আমি কিমান মুখস্থ ৰাখিম বাৰু এট লিষ্ট when we visualize things আমাৰ কাৰণে আমাৰ ৰিভিজনত এইটোৱে বহুত বেছি হেল্প কৰে আৰু আমি এইটো খুব ধুনীয়াকে আনসাৰ বিলাকত আমি লিখিব পাৰো so যেতিয়া আমি এনেকুৱা static factor rivers hills islands seas boundaries countries পঢ়ো let's do not skip the map সদায় আমি মেপখন যাতে মেপৰ থ্ৰুৰে যাতে এইবোৰ পঢ়ি যাও ৰিভিজন কৰি যাও ওকে So, আকৌ এটা MCQ অনা হৈছে আমি লাষ্ট DNS ত পঢ়িছিলো about sea plane operation to India implement কৰা হ'ব so যত কি হ'ব যে প্লেন বিলাক ওয়াটাৰ বডিজ বিলাকতো যাতে অপাৰেট কৰিব পাৰে কিছুমান যিবিলাক sea plane আছে হেইবোৰ so এইটো কাৰ আন্ডাৰত ইনিশিয়েট কৰা হ'ব বুলি পাইছিলো উড়ান স্কিমৰ ওপৰত যেটো ৰিজিয়নাল কানেক্টিভিটি স্কিম আছে so তাৰ ৰিলেটেড MCQ এটা লৈ আহিছো So I hope it will apnalogok revision not help korise. So regarding the Uran, Ure Desh ka Aam Nagrik initiative, consider the following statement. It aims to enhance infrastructure and connectivity across India. Our statement number 2 hoise the inaugural Uran flight 2017 connected to Manipur to Delhi. Which of the statement is correct? কিমান মনত আছে বাৰু আমাৰ চাওক আমি হেদিনা পঢ়িছো এই বিষয়ে আজি আমি পাহৰি গৈছো কোৱেশ্চনটো অহাৰ লগে লগে সো ৰিভিজনটো আমাৰ কাৰণে কিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় হয়নে So statement 1 statement 2 yeah both neither let's see So statement 1 is correct why because it's a part of India's National Civil Aviation Policy 2016 and it aims to enhance infrastructure. Okay, so it's correct and connectivity. Then particularly in remote and underserved areas. যিবিলাক একদম ৰিমোট এৰিয়া আছে য'ত কি হয় এইটো কি বুলি কয় এয়াৰপোৰ্ট সো এয়াৰপোৰ্ট নাই এয়াৰপোৰ্ট বনাব কাৰণে ল্যান্ড নাই সো তাতে কি হয় সকলো মানুহে উৰিব বিচাৰে হয় নাই সো যাতে যিবিলাকৰ কানেক্টিভিটি ষ্ট্ৰং হয় এক্সেসিবিলিটি ষ্ট্ৰং হয় তাৰ কাৰণে এনেকুৱা ৰিমোট এৰিয়াছ বিলাকত কিছুমান এয়াৰপোৰ্ট বনোৱা গৈছে আৰু এই স্কিমটোৰ আন্ডাৰত উড়ান স্কিমটোৰ আন্ডাৰত আমাৰ যেটো নতুন এই সি প্লেন অপাৰেশনটো হ'ব হেটো ইমপ্লিমেন্ট কৰা হ'ব and the first Uran flight in 2017 connected Simla to Delhi not Manipur Simlar pura Delhi le ahisile Manipurole নহয় চাওক হেদিনা পঢ়িলো ৰাতিপুৱা পাহৰি গলো এতিয়া আমি আকৌ ৰিভিজন কৰিলো এতিয়া আমি আকৌ না পাহৰো এই বস্তুটো okay so let's talk about our first topic that mountain gorilla conservation and etu aji Assam Tribune or front page ot ase then GS paper etu amar GS paper 3 lagibo for conservation then ako prelims or karone important hoy kisuman community er bikhoye okay conservation policies or bikhoye ami janibo lagibo Okay, so let's see. So Uganda government fails to keep promise given to Batwa people. Hey, Batwa people to ki hoy. Let's understand this. So gorilla, dekhisu, hoy na? So it's Uganda ki eta ase, eta mountain gorilla conservation effort ase, huh? A effort to aru yat robok dei, moi slide eta dekhoi asu. So এইটো সাকসেসফুল কৰিব কাৰণে পার্টিকুলার এরিয়া এটা কি হয় চুজ কৰা হৈছে এইটো বিউন্ডি বুলি পেলাই
আৰু সেই এৰিয়াটোক নেশ্যনেল পাৰ্ক এণ্ড ইউনেস্কো ৱৰ্ল্ড হেৰিটেজ সাইট বুলি পেলাইও ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে সো কিন্তু তাৰ কিছুমান কনসিকুৱেন্সেস আছে এই কনসিকুৱেন্সেস খিনি আমি চাব লাগিব সো Uganda's mountain gorilla conservation efforts have significantly increased in the gorilla population since 1990. So gorilla population to bahise sao compare kori play. Tar manukhinir jitu conservation effort, gorilla conservation effort to bridhi hoise. Aru amar ki hoisile rhino population to amar এতিয়া বৃদ্ধি হৈছে বাট আমি কি কৰিছিলো ৰাইনো পপুলেশনটো we were about to extinct it এতিয়া বিভিন্ন পলিসিস বিভিন্ন এফৰ্টৰ কাৰণে it's stable now okay still gorilla conservation to বাঢ়ি গৈছে then কিন্তু we have to pay a price for everything right so this has come at significant cost to Batwa pygmy community so Batwa pygmy community বুলি এটা আছে এইটো one of Africa's oldest indigenous group এইটো এটা জনজাতীয় কমিউনিটি হয় যেটো আফ্ৰিকা এনেকে পৰ্যন্ত কোৱা হয় যে এটা প্লেনেটটো যেতিয়া অৰিজিনেট হৈছিল ন সো তেতিয়াৰ পৰাই মানে তেওঁলোকৰ এই কমিউনিটিটো পুৰণা কমিউনিটি আৰু oldest community তেনেকুৱা সো পিগমি কমিউনিটি এটা হয় তেওঁলোকৰ ডিসপ্লেসমেন্ট কৰা হৈছে তেওঁলোকক নিজৰ এৰিয়াটোৰ পৰাই just to conserve the gorilla population যাতে হয় so obviously নিজৰ যিখিনি তাৰ যিখিনি লোকেল পপুলেশন আছে তাক নিজৰ জেগাৰ পৰা ডিসপ্লেস কৰা হৈছে so eviction of the Batwa pygmy so তেওঁলোকক eviction কৰিলে so 1990s displaced from Burundi impenetrable forest for gorilla conservation so তেওঁলোকে dense forestত বসবাস কৰিছিলে so যাতে এই gorilla population টো যাতে conserve কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে এই community টো তাৰ পৰা displace কৰা হয় so in case আমাক question আহিব পাৰে যে Batwa community টো core hoy Burundi code located hoy for mapping purpose and all okay so Burundi declared as national park and UNESCO's World Heritage Site also so impact ki porise their hihote ki korise they have lost their ancestral lands itu purbo purukhor সম্পত্তি asile nijor jega asile teolokok tar pora displace kora hoise aru jitu teolokor traditional way of life asile heitu heruai pelale then compensation promise kora hoise land dibo health care dibo education dibo but those are largely unfulfilled এতিয়াও এইবোৰ দিয়া হোৱা নাই so এইটো আমি নিউজ কিয় পঢ়ি আছো conservation effort yes we need it but at which cost yeah what cost wait they so অকনমান সময় ৰৈ দিব so conservation of to কি হৈ গল so sorry de interruptionৰ কাৰণে so নিজৰ তেওঁলোকে নিজৰ property খিনি হেৰুৱালে নিজৰ traditional way of life to হেৰুৱালে so ইয়াতে problem to কি হল যে আমাৰ যেটো conservation versus indigenous right এইটো issue আহিব পাৰে যে যিখিনি আমাৰ local people আছে conservationৰ নামত আমি যিখিনি policy implement কৰো কি কষ্টত আমি কৰিব পাৰো কি কষ্ট তাৰ কাৰণে আমি কি প্ৰাইস পে কৰিব লাগিব এইটো হাইলাইট কৰাটোৱে মেইন মোটো হয় okay so let's see consequences for the Batwa community ki consequences face korise livelihood and survival loge teolokok jitu teolokok tar pora displace kora hoi gol hoy na sustainable bereft of sustainable livelihood option struggle to survive as marginalized squatter beleg eta jegat joar loge teolokor nijor traditional way to disrupt hoi gol নিজৰ লাইভলিহুড নোহোৱা হৈ গল বহুত কষ্ট হৈ গৈছে হয় নাই সো তেনেকে বহুত মানুহ ঢুকাইছেও যে বেলেগ এটা সিচুৱেশনত নিজকে এডাপ্ট কৰিব নোৱাৰি পেলাই ওকে
Then social marginalization. So treated as outcast by neighboring communities. Obviously, যেতিয়া এইটো কমিউনিটিৰ পৰা তেওঁলোকে বেলেগ এটা জেগাত থাকিব গুচি গলে তেওঁলোকেতো তেওঁলোকক আউটসাইডাৰ বুলিয়ে গণ্য কৰিব ন, থৰি না নিজে ওয়েলকাম কৰিব। সো এক মিনিট ৰ'ব দেই আপোনালোক। Lack of access to basic services like healthcare and education. So healthcare and education, এইটো problem হৈছে তেওঁলোকৰ কাৰণে। So ultimately they had to pay the price for government's effort to conserve the gorilla population. So impact খিনি আকৌ চাও। বাটোৱা কি হয়, কমিউনিটিটো ট্ৰেডিশনেল হান্টাৰ গ্যাদাৰাৰ্স হয়, and they lost their livelihood after eviction. তেওঁলোকৰ নিজৰ যেটো ইনকাম সোর্স আছিলে, লাইভলিহুড ট্ৰেডিশনেল ওয়ে আছিলে, হেতু তেওঁলোকে হেৰুৱাই পেলালে। কম্পেনসেশন কৈছিলে বাট নিদিলে। Now about 6,000 in Uganda, the Batwa face social marginalization, poverty and limited access to basic service. Same kotha ako ebar repeat korisu. Ultimately it was the Batwa community who had to pay the price. They were sacrificed. So tenege koise. Okay, sacrifice actually eta dangor word hoy. So main concept tule ahisu yate, conservation versus indigenous rights. So while the eviction has been credited with successful increase in the gorilla population, এই যে মানুহখিনি evict কৰিছে, displace কৰিছে, তাৰ কাৰণে gorilla population টো বাঢ়ি হৈছে, বৃদ্ধি পাইছে, হেতু এটা সফলতা হয়। But Batwa's displacement raises critical issues about the balance between conservation efforts and the rights of indigenous people. So এইটো কথাই তেতিয়া মই কব বিচাৰি আছিলো, কনজাৰভেশন এফৰ্টস আৰু যেটো মানুহ যেটো আমাৰ কি হব, যেটো জনজাতীয় মানুহখিনি তেওঁলোকৰ যেটো ৰাইট হয়, অধিকাৰ হয়, তাৰ মাজত এটো ব্যালেন্সটো ডিসৰাপ্ট হৈছে ইয়াতে। সো তাৰ কাৰণে হোলিস্টিক ব্যালেন্স এটা কেনেকে বনাব পৰা যাব, কনজাৰভেশন কৰা হ'ব আৰু তেওঁলোকৰ লোকেল পপুলেশন খিনিৰ ৰাইটটো যাতে আমি সংৰক্ষণ কৰিব পাৰো। So Batwa pygmies once inhabited by the forest now live as marginalized squatters on the fringes of society, and they are struggling to survive. They are struggling. Okay. So এইখিনিতে question এটা লৈ আহিছো। Examine the challenges faced by indigenous communities in Assam due to conservation efforts. How can government balance environmental conservation with the rights and livelihoods of these communities? Provide suggestions for sustainable and inclusive conservation policies. So আপোনালোকে এইটো questioner answer লিখি পেলাই আমাৰ telegram groupত send কৰিব পাৰে, that will be evaluated by the experts. All right. So now let's come to our second article, that is Unified Lending Interface or simply ULI by RBI. আমি UPI এর বিষয়ে পঢ়িছো, ULI এতিয়া কি হয়, let's understand this. So itu newsত আছে, so Indian economy লাগিব, itu আৰু Assam Tribune আহিছে। Okay, so itu আমি বুজি যাও এতিয়া। So RBI গভৰ্ণৰ জনৰ আমি দেখিছো, মনত ৰাখিব নামটো আপোনালোকে, কেতিয়াবা question সুধি দিব পাৰে। So Reserve Bank led by Governor Shakti Kanta Das for static purpose etu ahi jabo pare is set to introduce a nationwide key unified lending interface, ULI. Okay, so wait. So unified lending interface or kotha koise চাই লব আপোনালোকে স্লাইডটো। Similar to UPI, UPI modelot based হয় এইটো,
to boost lending across sectors, particularly for agricultural MSMEs. UPI জানো আমি আগতে আমাৰ মানি ট্ৰান্সফাৰ কৰাটো কিমান বেছি টাফ আছিলে আৰু এতিয়া UPI হোৱা কাৰণে আমাৰ এইটো কিমান বেছি ইজি হল 10 টকা 20 টকা এনো আজিকালিতো আমি ক্যাশ বেছি ইউজ নকৰোৱে সো তেনেকুৱা এটা কথা সো এটা ULI টো কি হয় let's understand this so এইটো কি হৈছে এইটো ইন্ট্ৰোডিউস কৰিব এতিয়া নেশন ওয়াইড কৰিব that will boost lending across sectors পইচা এতিয়া ধাৰলে দিব sectors particularly for agriculture and MSME so কৃষিৰ কাৰণে আৰু যেটো আমাৰ ক্ষুদ্ৰ আৰু মজলীয়া ক্ষেত্ৰ আছে তাৰ কাৰণে okay so let's see so about ki robok dei so ULI is modeled on unified payments interface ketiaba surprise koribole apnalok question hudi die UPI er full form ki that is very easy so enekwa question moi apnalok nidiu just monot rakhibo so UPI unified payments interface aiming to revolutionize the lending ecosystem in India. So lending ecosystem to কি কৰিব এটো যাতে ভাল কৰিব পাৰে এনহান্স কৰিব পাৰে তাৰ কাৰণে okay so purpose কি হয় the focus is on enhancing credit access to various sectors so credit access যাতে দিব পাৰে ভালকৈ so এতিয়া suppose এতিয়া আপুনি এখন ফার্ম খুলিব ওলাইছে then ya গাড়ী লব ওলাইছে কিবা কৃষি ক্ষেত্ৰত কিবা ইমপ্ৰুভমেন্ট উলিয়াব বিচাৰিছে ট্ৰাক্টৰ লব বিচাৰিছে তাৰ কাৰণে লোন বিচাৰি হাবাথুৰি খাব লাগে বিভিন্নটা বেংকত যাব লাগিব বিভিন্ন procedure follow কৰিব লাগিব যাতে এই processটো যাতে simplified হয় আমাৰ কাৰণে okay various sectors particularly in agricultural and MSME micro small and medium enterprises borrowers so তেওঁলোকক লোন লাগিব পাৰে আৰু এই যেটো ইকোসিস্টেম হয় হেতু ভাল কৰিব কাৰণে স্মুথ কৰিব কাৰণে এইটো ইন্ট্ৰোডিউস কৰা কথা কৈছে so features কি হয় pilot project success কিছুমান গাঁৱত তেওঁলোকে কিছুমান অলৰেডি এনেকুৱাকে টেস্ট কৰি চাইছে যে ডজন ফাৰ্মাৰে এনেকুৱা লোন লৈ পেলাই কি কেনেকুৱাকে ফাৰ্ম এখন বনাইছে হেতু কিমান ভাল কৰিছে সো এই যেতিয়া সৰু সৰু প্ৰজেক্ট কিছুমান ট্ৰাই কৰি তেওঁলোকে সফলতা পাইছে and after that this it will be conducted in nationwide this pilot conducted successfully by RBI and it will be now conducted nationwide okay based on this pilot experiences transformation in lending to etia bahut besi change hoi jabo so already moi process to koiso jetu conventional method asile ULI expected to transform lending similar to how UPI transform payments UPI kenekai payment transform korile agote kiman tough asil etia kiman easy hoi gol just UPI code to marile hoi gol part of the new trinity jan dhan Aadhaar and mobile so etu eta mane kenekwa hoy we can think of a building je ki hoy union government e enekwa eta digital structure banabo goise jor যেটো jan dhan mobile to hol eta first foundation UPI to hol second foundation ULI united যেটো আমাৰ lending interface এটো আমাৰ third foundation so যেটো এটা robust ecosystem এটা বনাবো ইয়াৰ কাৰণে so frictionless and consent-based credit enables seamless flow of digital transformation land records for suppose এতিয়া কি হয় যে কোনোবাই যদি এনেকুৱা এটা লোন বিচাৰিছে তাৰ আকৌ তেওঁ ক্ৰেডিট এক্সেস চাব তেওঁৰ কেনেকুৱা স্কোৰ হয় তেওঁ আগতে লোন লৈ পেলাই কেনেকে পৰিশোধ কৰিছে বা কিবা এনেকুৱা ইস্যুজ আছে নেকি সো এইবোৰ বহুত বেছি ট্ৰান্সপাৰেন্ট হৈ যাব যাৰ কাৰণে লেন্ডাৰ জনৰ বেছি সময় এইবোৰ ভেৰিফাই কৰতে নালাগে আৰু তেওঁ লেন্ডাৰ জন মানে বেংকটোৱে সোনকালে ভেৰিফাই কৰিব পাৰিব আৰু according to that লোনটো গ্ৰান্ট কৰিব পাৰিব then streamlines
credit appraisal for smaller and rural borrowers. So teneke smaller and rural borrowers jikhini ase teolokor karoneo credit poato easy hoi jabo. It reduces time and documentation required. Bar enekwa ki document ani pelai xerox ani pelai table provide kori thakibo nalage aru. So etu eta simplification method hoy. Then standardized APS. Okay, so UPSC architecture to some common and standard application process interface jitu ase hetu hokolor karone hoy jate ki hoy kisuman standard rules thakibo. Then plug and play approach for easy integration, simplifies access to diverse data sources, speeding up the lending process. So etu hetu bank tat mane gutei khini data যদি কনসেন্ট বেসড হয় ন থাকিব তাতে সো সাপোজ লেন্ডাৰ জনে কাৰোবাক এনেকুৱা লোন এটা গ্ৰান্ট কৰিব বিচাৰিছে বেংকে বিচাৰিছে সো আনটো বেংকত তেওঁৰ কিমান বেছি লোন আছে বা কিমান পৰিশোধ কৰিব লগা আছে তো আগতে কেনেকৈ পৰিশোধ কৰিছে সো তো তেনেকুৱাকে এটা সিস্টেম এটা থাকিব যিটোৰে ট্ৰান্সপাৰেন্সি থাকিব অলসো এট দ্য সেম টাইম ইট উইল ভায়োলেট আৱাৰ ৰাইট টু প্ৰাইভেচি অলসো সো Impact on credit access kenekwa hobo meeting unmet demand for credit digitalizes access to financial and non-financial data particularly beneficial for agricultural and MSME sectors supports faster and easier credit delivery so agriculture khetrot kriki khetrot aru MSME sectorot kiman ki ase unmet demands jikhini ase for credit manukhini jikhini loan ba পয়সা লাগে যাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কৰিব খোজা কামবোৰ কৰিব পৰা নাই সো সেইবোৰক যাতে আৰু কি হয় যে এমএসএমই এনেকুৱা কিছুমান স্মল লোন কিছুমান দিয়া হয় এতিয়া তেওঁলোকে ডাঙৰ লোন পাব যাৰ কাৰণে তেওঁলোকে ডাঙৰ প্ৰজেক্ট কিছুমান ডাঙৰ ফাৰ্ম কিছুমান কৰিব পাৰিব ফাস্ট হ'ব এটো এতিয়া it will support faster and easier credit delivery so teneke koise etu so etu eta amar positive step hoy जितुए की হয় এগ্ৰিকালচাৰ এণ্ড এমএসএমই সেক্টৰটো উন্নতি হোৱা বিকশিত হোৱাত খুব বেছি সহায় কৰিব সো ডিজিটাল পাব্লিক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডিপিআই মডেলটোৰ বিষয়ে কিছু কোৱা গৈছে পাব্লিক সেক্টৰ বিল্ডছ এণ্ড মেনেজেছ ডিজিটাল পাব্লিক ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সো গভৰ্নমেন্টে যেনেকে আমাৰ এনেকুৱাকে ইনিশিয়েটিভবোৰ বনায় UPI and all then after that private sector tate notun kisuman mobile wallet and all tenekwa ke invest kore ba teloke new kisuman initiative banai then jam trinity jandhan aadhar mobile forms the base infrastructure and it promotes what financial inclusion eta promote korise sabore 67% rural beneficiary etia tare 55% women বিলাকেও এতিয়া এইবোৰ স্কিমৰ বেনিফিট লব পৰা হৈছে তেওঁলোকে এতিয়া নিজৰ মোবাইল আধাৰ বেংক একাউন্টৰ থৰে গভৰ্নমেন্ট যিবিলাক স্কিম আছে তাৰ বেনিফিট লব পৰা হৈছে সো ইট উইল ক্ৰিয়েট এ ৰবাস্ট ডিজিটাল ইকোসিস্টেম নাও সো তেনেকুৱা এটা এইম কৰি পেলাই এটো ইন্ট্ৰোডিউস কৰা হৈছে সো এডিশনাল আৰবিআই ইনিশিয়েটিভ এটা আছে একাউন্ট এগ্ৰিগেটৰ ফ্ৰেমৱৰ্ক এটা It facilitates consent-based sharing and aggregation of financial information. So financial information board jodi customer jone allow kore so tetia hole etu consent based share eta hobo antu bankor logoto jate lender bilakor bank bilakor loan dibole etu easy hoy transparency purpose obviously so another example of India's public infrastructure digital public infrastructure innovation so etu eta ki hoy etu eta game changer hoy already kwa hoi gol bare repeat nokoru aru it poised to transform India's lending landscape etia lending landscape to mane etia increase hoi jabo focuses on underserved sectors like agriculture and MSME and it advances digitalization and financial inclusion in India so etu ami বুজি পালো সো আমাৰ কোর্স বিলাকৰ বিষয়ে জানিব কাৰণে আপোনালোকে এটো একেটা স্ক্যান কৰিব পাৰে ইয়াত আমাৰ APSC CC ফাউন্ডেশন কোর্সৰ বিষয়ে সবিশেষ জানিব পাৰিব ডেইলি ফ্ৰী ওপেন মক টেষ্ট হেতু চাওক এভৰিডে 9 PM ত আমি ডেইলি ফ্ৰী ওপেন মক টেষ্ট দি আছো যেটো আপোনালোকৰ এক্সামৰ প্ৰিপাৰেচন খুব বেছি হেল্প কৰিব এটো আপোনালোকৰ ডেইলি হ্যাবিট কৰি লৈ লওক
যেটো খুব বেছি বেনিফিশিয়াল হৈ যাব দেন APSC CC ক্র্যাশ কোর্স এটাও আমি লঞ্চ কৰিব গৈ আছো সো এইখিনি আছিল আজি আমাৰ ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস যিখিনি আমি ডিসকাস কৰিলো এনেকুৱা প্ৰিলিমছ এণ্ড মেইনছ চেন্ট্ৰিক তথ্যসমূহ জানিবৰ কাৰণে আপোনালোকে আমাৰ eKuhipath APSC UPSC চেনেলটো ফলো কৰক এণ্ড সাবস্ক্ৰাইব কৰক থ্যাংক ইউ